Taib. Kemudian ayat 183. Sebelum masuk sini ada apa-apa pertanyaan tentang kedua ayat yang tadi kita baca tu? 181 182 tentang wasiat itu ya. Dan di Malaysia sekarang adalah badan-badan tertentu untuk menerima wasiat seperti apa? Amanah Raya, Amanah Raya Berhad umpamanya, ataupun mungkin ada syarikat-syarikat tertentu kalau nak berwasiat sebaiknya sekarang masih hidup kalau tu pernah memberikan sedekah. Maklumlah ya, semoga tidak berlaku kepada kita. Ada kalanya kematian tu datang secara mengejut, mungkin tidak sempat untuk tausiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Di dalam surah Yasin yang Anda sudah hafal itu kan, yakni dia tidak sempat lagi memberi wasiat dan pesan, dan tidak sempat lagi balik ke rumah. Dan sekarang astagfirullahaladzim, kematian secara mengejut ni sudah biasa, lumrah, tidak lagi menjadi sesuatu yang mengherankan. Maka selagi kita hidup dan sehat dan masih ada wang ni, ada harta, baiknya sebagian dari situ kita sedekahkan to save ourselves daripada azab neraka. Kerana sedekah itu kata Rasulullah akan menghapuskan api neraka atau memadamkan api neraka sebagaimana air dapat memadamkan kayu yang terbakar itu atau api itu. Jadi sekarang inilah kalau nak bersedekah ya. Dan kalau boleh, untuk barangkali lah ini dari saya, Anda boleh tidak setuju, untuk memberikan motivasi kepada diri sendiri, bandingkan antara mana lebih banyak di antara yang kita sedekahkan dan yang kita pakai, yang kita makan, yang kita belanjakan ya. Dulu saya pernah sebut kepada Anda hadis Rasul yang mafhumah. Sesungguhnya rezeki kamu itu ada 3 jenis. Satu yang sudah kamu makan, kamu telan, esok kamu buang. Satu lagi yang kamu pakai, dia pasti reput. Dan satu yang sebenarnya untuk kamu ialah ma anfaqta fi sabilillah, apa yang kamu belanjakan pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu barangkali untuk diri kita lah. Ya, kalau saya belanja umpamanya hari ini saya belanja 100 ringgit, dan saya sedekahkan berapa? Adakah 10%, 20%, atau more than it? Jadi kita bandingkan. Balik ke rumah, kita tengok baju kita 3 almari misalnya kan, itu di satu bilik-bilik yang lain ada juga umpamanya kan. Lalu kita bandingkan, ya Allah ya Karim, apa yang saya miliki ini tak terpakai semua. Okey, semalam saya pergi ke satu tempat, ada hamba Allah, dia beli tanah bangunan bukan untuk buat rumah. Kata arkitek itulah, kata pemajunya, dia beli rumah ni untuk park kereta dia di sini. Allah, banyaknya kereta dia yang khusus itu nak parking di situ. Saya kata saya tidak heran, sebab saya pernah berjumpa dengan orang macam itu dia parkingkan keretanya. Banglo tu hanya untuk kereta tidur di situ. Kerana sudah lebih. Lalu yang sedekahkan berat nanti akan mempertanggungjawabkannya di depan Allah Subhanahu wa taala Dan kita sering menghantarkan jenazah, bukan? Bila kita hantarkan jenazah, apa yang dia bawa? Tidak ada hartanya kecuali iman dan amalnya, sedekah jariahnya, doa orang lain ataupun anak-anak yang saleh. Tidak ada yang dibawa kecuali melainkan itu. Subhanallah, alangkah ruginya. Oleh itu Allah tadi mengingatkan dalam surah 63 ayat 9 supaya tidak merugi. Jangan sampai harta dan anak pinak kita melalaikan kita dari mengingati Allah Subhanahu wa taala. Perlulah kita saling mengingatkan diri sendiri dan antara sesama kita untuk memperbanyak sedekah, dan ia tidak akan berkurang ya. Ada 2 perkara yang kata Rasulullah SAW, mafhum sebuah hadis. 2 perkara ini apabila dibagi, dikeluarkan, ia tidak akan berkurang. Satu, ilmu yang diajarkan pada orang lain, dia tidak akan berkurang. Kedua, harta yang dibelanjakan pada jalan Allah, dia tidak akan berkurang. Bahkan sebaliknya bertambah. Bahkan sebaliknya bertambah. Ayo kita motivate ourselves supaya banyak bersedekah. Dan keduanya perlu diingat, sedekah itu dibagi kepada orang yang memerlukan, kepada orang miskin, orang fakir yang memerlukan. Kalau kepada orang yang mampu bukan sedekah, itu namanya hadiah. Saya bagi hadiah kepada anda, orang mampu. Tapi kalau sedekah, minal aghniya ilal fuqara,
daripada orang kaya diambil, tu'khadhu sadaqah minal aghniya, diambil sedekah dari orang kaya, wa tuwazza' ilal fuqara, dan dibagi-bagikan kepada orang fakir. Kemudian semoga bersedekah ini, saya ingatkan diri saya dan kita semua, dia tidak ada musim. Okay? Sesetengah orang mungkin dia bersedekah apabila datang musimnya, bulan sedekah, bulan Ramadan. Okay? Kan sekarang barangkali disebut bulan bubu lambuk. Sekarang ada bulan-bulan ini ada bubu lambuk tak sekarang? Tak ada. Dah tak ada musim lagi. Baik. Jadi sedekah hendaknya dijadikan sebagai suatu amalan yang konsisten, yang istiqamah, walau bisyiqqi tamratin. Kama qala Rasulullah, walaupun kamu bersedekah hanya dengan sebelah biji ataupun bukan hanya separuh biji tamar. Ini hendaknya selalu bersedekah.